mông hiam brơi ñu jang tơlơi hiam mơak, brơi Ơi Adai mă bruă, brơi pran jua ñu, brơi iâu laĭ, brơi abih bang ƀing ta ƀing gah Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh ƀing ta kâo ƀing Khua Yang Adai ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt, tơdơi anai ƀing ta iâu laĭ, ƀing gah Khua Yang Adai ƀing ta iâu laĭ. Ơ Ama Khua Yang Adai, hiam brơi ƀing gơmơi pơklaih ƀing gah Khua Yang Adai. Ơi Adai, ih brơi kơ ƀing Ama, ƀing pô ƀing gơmơi. Yua ƀing gơmơi tŭ lăng kơ pơang ta anai ih dŏ kơ ƀing ta ƀing Yang Khua Yang Adai. Ăt ih dŏ kơ ta ƀing pô ƀing gơmơi, ƀing gơmơi tŭ iâu laĭ. Čang ƀing gơmơi thâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, gah Khua Yang Adai, wai lăng gah ƀing gơmơi thâo pơjuă mơnuih ƀing gơmơi pơklaih anai. Tui anŭn yơh jing ƀing gơmơi kâo ih pơklaih brơi ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi. Kâo ƀuh gah ƀing gơmơi soh sat ƀing gơmơi ƀu djơ̆ kơ. Tui anŭn yơh kâo mơnă ih Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Iâu laĭ. Ơ Ama Adai, Pô Yang brơi anăn ih pô, pơčŭng brơi anăn ih Adai, pơčŭng brơi anăn ih Adai. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, pă kơ bơni hiam, Khua Adai dŏ hrŏm ih. Kâo ƀuh kơ ih, ih mă abih bang gơmơi, hăng ƀuh kơ ih Yêsu Khua Ană Mơyang ih. Ơ Maria, Khua Adai, iâu laĭ kơ gơmơi, tui soh sat ră anai lŏm mơñi mơ̆ng pran. Amen. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, pă kơ bơni hiam, Khua Adai dŏ hrŏm ih. Kâo ƀuh kơ ih, ih mă abih bang gơmơi, hăng ƀuh Yêsu Khua Ană Mơyang ih. Ơ Maria, Khua Adai, iâu laĭ kơ gơmơi, tui soh sat ră anai lŏm mơñi mơ̆ng pran. Amen. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, pă kơ bơni hiam, Khua Adai dŏ hrŏm ih. Kâo ƀuh kơ ih, ih mă abih bang gơmơi, hăng ƀuh Yêsu Khua Ană Mơyang ih. Ơ Maria, Khua Adai, iâu laĭ kơ gơmơi, tui soh sat ră anai lŏm mơñi mơ̆ng pran. Amen. Ư-ang Ama, Ană, hăng Jua Adai. Kar hăng tŭ anai, tŭ ră anai, tŭ rơnŭk tŭ anai.